kipas mobil Isuzu atau kipas mobil Panther atau kipas mobil punya truk guider atau kipas mobil punya Dutro. Konstruksinya semuanya kurang lebih sama, berbahan aluminium. Boleh dibilang dengan kata lain ini kopling kipas. Kopling kipas ini kalau sudah rusak bisa diperbaiki lagi dengan cara yang sangat mudah dan gampang, serta tidak membutuhkan biaya yang banyak. Cukup dengan uang kurang lebih 20.000, kipas ini bisa difungsikan kembali dengan jangka waktu kurang lebih hingga 50 tahun. Kalau harus beli lagi, ini harganya ada yang 200.000, 400.000, bahkan ada yang 600.000. Efeknya, kalau kipas ini sudah jol atau rusak, maka mesin mobil akan mudah panas. Cara memperbaiki kipas radiator yang sudah jol atau kopling kipas yang sudah jol yang bukan dalam bekas,